One, two, three, I wake up in the morning at 6 o'clock. They say there may be rain, but the sun is hot. I wish I had some time just to kill today. I had a dime for every bill I got to pay. Some days you lose, you win, and the water's as high as the time zone rim. So I jump back into where I learned to swim. Try to keep my head above it the best I can. That's why here I am, just waiting for this storm to pass me by. And that's the sound of sunshine coming down. Täpselt niimoodi kasvabki pistaatsia pähkel siis puu otsas. Et sel aastal on siis pähkel natukene kehvavõitu, palju on sellist praaki, palju on sellist musta. See on kõik seotud nagu nende üleujutustega, mis ka siia välja jõudsid. Aga korralik pähkel on siis selline kollane. Ja neil on nüüd ka siis sellist topelt koorik, et kõigepealt tuleb selle kollase seest välja siis juba sõike tuttava kujuga pähkel, mille sees on siis omakorda siis see, mida süüakse. Täitsa maitsev selline magus on see. Et pistaatsia pähkli hooaeg siis kestabki mingi kuu aega umbes, kus siis tuleb kõik need pähklid maha raputada, ära korjata siin võimalikult kiiresti, sest muidu nad lähevad mädanema. Ja praegu meil on siis käsil siin esimene nädal, et töötame 24/7 täiesti. Mina olen hetkel päevases vahetuses, Renee on öises vahetuses ja pärast seda, kui nad
pähklid siit puuotsast on alla raputatud, viiakse need tehasesse, mis on ka siin samas kõrval ja seal hakkab siis selline suurem töötlemine pihta, kus nad puhastatakse ja soolatakse ja röstitakse ja ning siis saadetakse laiali. I open up my hand and said I'm glad to see they could take away my job, but now my friends, you see. And here I am, just waiting for this storm to pass me by. On the beach there with all my friends. The sun's so hot and the waves in motion, and everything smells like suntan lotion. The ocean and the girl's so sweet, so kick off your shoes and relax your feet. They say that miracles are never ceasing, and every single song needs a little releasing. The stereo bumper till the sun goes down, and I only wanna hear that sound. Siin on meil nüüd töömees Renee night shiftis. Pappi tuleb, tõmbab aga suitsu. Aga noh, vähemalt tuleb rohkem sisse kui ära suitsetab. Nii et võib rahulikult suitsu teha. Ja nüüd lähme vaatame, mis toimub metsas. Seal tundub, et käib kõrgem pähklite raputamine. Igal juhul hääled on küll sellised, et ükski pähkel. When the sun goes, that's the sound.